Welcome back to my channel, Cut Bul Lover di mana pun berada, ya. Baik di alam nyata, di alam gaib, di alam semesta. Tes, tes, satu, dua, suara dicoba. Ya. Guys, kalian bertanya, ke mana si Cut Bul? Ke mana, ke mana Cut Bulnya? Guys, gue sekarang sudah berada di kampung gue, dikarenakan insya Allah besok maulid, ya. Kalian yang bertanya-tanya dan kemarin pergi ke mana Cut Bul, ke mana Cut Bul, yang ingin datang ke rumah Cut Bul, detik ini juga, sekarang juga udah bisa datang. Nyan bèk watèe hana ka seutôt, giliran nyan hana kajak. Beuh, nyoe lôn ka di kota Bulus Blang Ara alias Keudè Sungai, yaitu Keudè Krueng Syara. Yuk, mau lihat keseharian aku, kegiatan aku sore ini, let's go. Pertama sekali, dia cat on, guys, ya. Capek kali jadi wanita sosialita inilah. Jadi wanita huru-hara inilah. Tuh ya. Jadi ini aku mau salah satu tutorial untuk memetik daun pisang, guys, ya. Jadi buat kalian yang penasaran kayak mana sih Cut Bul cara memetik daun pisang, kayak gini caranya, ya. Sebelumnya sudah ada pisaunya, lalu kita rahet, ya, kita rahet seperti ini. Ya, begini ya. Tuh. Rahetlah dia, dia itu. Bukan sulap, bukan sihir. Oleh karena itu, teman-teman bisa ngelihat di sekeliling Cut Bul ada tumbuhan, yaitu bak labu. Op, mata memandang, mata memandang. Hasil kebun kita, ya. Jadi buat kalian nggak perlu ragu dan bimbang, insya Allah ini halalan taiban, ya. Jadi buat kalian tunggu apa lagi? Mari kita petik buahnya. Boh jih, boh, boh. Bismillahirrahmanirrahim. Akankah? Akankah kita mendapat emas? Alhamdulillah, ajarakallah. Syukran kasiran ya Allah. Tuh. Makanya aku kan, guys, kalau misalkan kalian tanya ke mana Cut Bul, ke mana Cut Bul, Cut Bul sibuk kali kalau udah di kampung. Oh, ada pisang lagi. Kena konten kreator. Tuh, pisang bukan sembarangan pisang ya. Pisang Cut Bul merah buahnya alias mirah boh ya. Tuh lihat, pisang Cut Bul bukan sembarangan pisang. Nyang peureulèe boh mirah jak keunoe bak lôn, karena bak lôn menyediakan segala macam boh. Mulai boh ijo, boh kuneng, boh mirah. Kebetulan uroe nyoe na boh mirah ya, nyang peureulèe boh pisang mirah ataupun boh pisang mirah. Oh, langsung aja order di tempat Cut Bul. Cut Bul menyediakan boh labu, boh putéh, boh mirah, boh hitam, segala macam na bak Cut Bul syara boh. Oke, kalau, oleh karena itu Cut Bul mau petik daun pisang. Jangan ngok peuleumoh bawa nyoe lampôh Cut Bul. Ka eu lampôh lôn, ka pike lôn hana sapeue nyan, boh ini aku. Termasuk ada sarang, yang penasaran Cut Bul, gimana sih sarang, peue keunan ni? Meunyoe bahasa Aceh, nyoe peue keunan ni? Rayap. Hana teupeu lé selama tinggal di Banda. Peue nyang geukheun? Hah? Peue? Sarang. Ka sarang leubah bangai, ya? Peue sarang nyang kheun? Oh, lupa dong. Putra nyang sarang roh. Kamu ah, kamu ah. Bahasa Acehnya kamu ah, bahasa Indonesianya adalah Pak Dura keunoe. Keudeh. La ilaha illallah, ka ketahuan. Ka ketahuan bahwa tatamong lampôh gob. Peue geujak geuh nyan teungoh tapeugah konten kreator ka ipatéh tu, la ilaha illallah. Ka ijak po keubon. Ka, enggak, enggak, enggak. Yuk. Nyan cek lu, cek lu. Nyan cek lu, cek lu. Yuk, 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 sini. Sini. Sini, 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 sini. Yuk, yuk. Itu namanya umpung kamu acara. Yuk, sebelah sini, yuk. Nyan cek lôn, teungoh geupeugleh lampôh lôn. Ya, itu dia. Jadi kalian yang penasaran, itu kamoe tu sebenarnya sangat-sangat berbahaya, guys. Dia itu adalah sejenis binatang rayap yang menggerogoti, menggerogoti seluruh tubuh kita. Ya, bahkan kain-kain pun punggong-punggong teupajoh lé rayap nyan, ya. Ah, gitu aja deh yang tanya-tanya Cut Bul ke mana. Jangan tanya aku ke mana, karena yang pasti aku sudah ada di mana-mana, ya. Lengah sikit langsung berada di kebun sawit. Lengah sikit langsung berada di kebun labu. Lengah sikit langsung menjual buah lulu. Ya, tunggu apa lagi? Stay tune terus di stasiun TV kita, Cut Bul Lover. Tariknya. Nok kajak ilèe, na peue keuneuk cerita. Ternyata hana hireuen kui lôn. Pakon ureueng agam na jantong geuh sampai jantong até geuh nyan sampai limong boh, nam boh, tujoh boh keu peurumoh. Hana payah jiôh kupeugah. Bak pisang mantong lhèe boh jantong, saboh bak lhèe boh jantong. Bak mantong ubé ôk, cakap bak ilèe hana yakin teuh keu bak. Bak mantong hana yakin, meu cakap kalian jantong lhèe boh, nyan ban diborong. Kiban ikah pisang. Lhèe boh jantong ka borong, badan ku ubé prip. Hana, nyoe kon peukara badan syara. Peukara jantong até. Soe-soe nyang meukeunong, nyang keuh keunan meucawiek até. Jadi awak kah bèk hireuen keu pakon ureueng agam na tujoh boh peurumoh, lhèe boh peurumoh, hideh saboh, hinan saboh. Oku teuna boh meupiek-piek, pat ateueh kupeulima. Nyoe keucak lé, sigohlom lé kupeugah haba. Nyoe peue boh? Bèk enteuk ka salah lom lôn. Boh, boh piek. Bèk dikheun boh piek Cut Bul. Makiban cit kukheun nyoe ka boh piek barô timoh. Ha, bèk lé, bèk lé kembali lom ke topik pembicaraan. Ha, bèk lé, bèk lé kembali lom ke topik pembicaraan. Nyang ka eu syara keubon Cut Bul dumpu na, boh piek na, boh jantong lhèe boh na, saboh bak lhèe boh jantong, maka jih awak kah bèk hireuen keu Cut Bul. Oh lheueh nyan na boh mirah lom. Na pisang itam boh, na nyang pisang mirah boh, na nyang pisang ijo boh na bak kèe. Dumpu na, awak kah peunasaran ateueh kupeuleumah nyang boh pisang mirah boh. Dumpu na bak lôn, trok bak jantong lhèe boh pisang na cit nyoe. Trok bak jantong saboh pisang, lhèe boh jantong na cit, pat boh lôn nyang mirah nyan. Cit ka keunoe, yak peuleumah. Pat teuh, pat teuh, pat teuh cara. Pat teuh, pat teuh. Na bak labu kulam, dumpu na. Maka jih awak kah bèk hireuen keu meunyo peureulèe ka jak ayue keunoe bak. Na nyang ubeut boh, na nyang rayeuk boh. Maka jih tanyoe hanjeuet beu-o, guys. Kan? Meunyo tatem dumpu jeuet keu péng. Nyang ka peugah teuk-enteuk ban ka kaya gob, gob korupsi, ban ka kaya gob ka ipajoh péng hareuem. Padahai kon, i gob item pula peue-peue nyang na trok bak boh piek i gob geupeulihara. Jak keunoe kupeuleumah lom boh lôn gok jai. Awak kah peue peureulèe boh, peureulèe ubeut boh, peureulèe raya boh, na macam bak lôn na. Nyang pat nyoe bak pisang, na lom boh labu lôn. Ho ka boh labu ie lôn. Ho ka boh lôn bunoe rah. Ho ka kutiek boh jih. Ho ka boh jih. Ho ka boh lôn bunoe. Ho ka nyan ka eu syara boh kèe bunoe kon kupeuet boh nyoe kan. Nyoe nyang peunasaran ngon boh mirah jak keunoe kupeuleumah. Ye ka eu, ye ka eu boh lôn. Bèk ka peukaru kèe, teungoh kupiléh boh. Nyang bèk ka keu kèe bak peurdè pisang, abéh kukusui luweue. Cit ka mita peurdè, ka mita peurdè pisang, nyoe nyang peureulèe mirah boh nyang pat pih na. Oh. Ye ka eu tim ses. Pantang tawoe cit kai kawon. Nyang na ka eu boh Cut Bul mirah boh, na ka eu boh piek Cut Bul, na ka eu boh labu Cut Bul. Maka jih bèk ka peugah Cut Bul pakon jai that boh. Karena ilôn ureueng jih royal terhadap boh, guys. Jadi segala macam boh kupula. Awak kah bèk watèe iteubiet iPhone 16 sagai ka pula boh. Watèe iPhone 16 ka bagah-bagah ka pula boh. Giliran lagèe nyoe ha ka tem eu boh gob. Ka eu boh Cut Bul, na boh meusagoe, na pisang mirah boh, na boh labu bulat boh. Peue boh peureulèe? Hai Cut Bul bèk neukheun boh. Enteuk beungèh ureueng agam neukheun boh. Man peue tra cit takheun. Buah piek, buah labu, buah pisang merah, nyan pih salah. Sabab hana neukheun di bahasa Aceh, neukheun bahasa Aceh beupah. Boh pisang, boh piek, boh. Sabab hana neukheun di bahasa Aceh, neukheun bahasa Aceh beupah. Boh pisang, boh piek, boh labu. Nyan pih salah, kayak leku. Selebel. Ini dia salah satu cara untuk kita layu daun pisang, ya, agar daun pisang kita tu wangi. Nah, singoh ka mulod. Tu, tu cara. Nyan, ka tu'oh awak kah, sebab awak kah tinggai kota, hana muphom trok bak layu daun pisang. Kenapa nasinya wangi banget? Daunnya dibakar, kan dibakar! Melainkan dilayu, ôn pisang geulayu watèe khanuri mulod. Ha, ka. Ya, kan, lalu baru ditaruh seperti ini. Kita ambil lagi cara. Nyan ban cara layu ôn pisang, ngat meu-oh awak kah. Karena awak i kota pulang baru-baru aneuk miet berbulu rubung jak keudeh u banda, cah hana tu'oh lé cara layu ôn pisang. Nyoe kupeurunoe. Awak kah cara layu ôn cara. Karena aneuk miet baru troh-troh u banda hana muphom lé cara layu ôn tu. Tu, ini tutorial cara melayu daun pisang. Ika nyoe singoh ureueng bungkôh bukulah luar biasa wangi menyala tu. Ya, jadi jangan heran kenapa daun nasi maulid itu enak banget. Karena yang pertama kita merayakan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Terus yang kedua, kita membuat dengan penuh cinta dan penuh rasa sayang terhadap Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, baik aja, itu aja vlog sore yang berbahagia ini karena ikai kok jai buet. Sekian, terima kasih. Kameng. Oke ya guys ya, ilong na buet pulaén. Soe-soe nyang meunang, bah beumeunang keudeh. Yang penting Aceh berjaya, bermerdeka, lagèe troh ban hajat sesuai dengan yang tanyoe pinta. Ya, ya, kameng. Ya, ya. Ka lé guys, buet, lôn ka buet. Soe-soe nyang meunang, meunang keudeh. Hai, kon paké lôn gara-gara nyan. Begitu aja sekilas vlog dari Cut Bul ya, yang sangat-sangat amat luar biasa, masya Allah, tabarakallah. Laén hana lé kata-kata, kabeh kata-kata cara beuh. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walau, kami dah pakai lau. Jak keunoe, ngok tampa saboh-saboh. Yuk kita pulang yuk. Nyoe talewat rot rumoh keuchik ya, talewat rot rumoh keuchik. Bèk piké gobnyan kayô ku gobnyan, bèk gamupat kèe bak binéh bak pisang. Troh bak peurumoh geutabi jilbab watèe baroesa pilkada. Nyoe hai han tabi abéh saboh keudè geuok. Man jih model keuchik haram jadah asèe. Cah tu. Model keuchik hana thèe untông. Nyoe talewat keu rumoh gobnyan. Pu ca-eu na deuh pu ka serangan jantung. Nyoe bèk geupiké kayô, hana yo geupiké. Kèe pula ureueng jih na pungo-pungo bacut. Tolong. Tak ini talewat. Ya, ya, ya. So, empat rumoh keuchik. Nyang pat rumoh keuchik. Hana jeuet lé kayô. Udah, Mat. Udah, Mat. Nyoe rumoh keuchik awai. Nyoe rumoh keuchik awai. Nyoe rumoh keuchik jinoe. Upa, gobnyan. Nyoe rumoh keuchik awai. Solo, solo pun kayô. Tipa. Oi! Hei! Oh! Nyan, nyoe syara kèe du. Salam keu geukèe. Salam, salam keu geukèe. Aduh. Nyoe syedara kèe, guys. Syedara kèe mandum, hana peue preman-preman droe. Nyoe syedara kèe mandum, hana peue preman-preman droe. Ya, ya, jualan apa? Nyan ibu peulah, ibu peulah ini adalah PNS. Ibu peulah ya, lagi apa itu, Bu? Persiapan Maulid ini adalah sutradara terkenal seantero raya ya. Ya, yang mau syuting filem segala macam, nyoe syedara kèe cit, bèk kateupeue awak kah syedara Cut Bul kiban ganteng-ganteng lagèe filem India re. Ya, ya, siapa lagi? Siapa lagi? Salam keu geukèe. Ye, ye, kau syedara Cut Bul, piké awak nyan Cut Bul hana syedara nyang hayeue.